Wait, wetin dey happen? What is going on? Eh? Abeg, how much you dey buy egg for your area? Abi fowl don do BBL? Wetin dey occur? So I say make I go buy egg, take come hold body small as weather dey like this. I go the first place, they tell me say egg na 200. I nearly remove that girl teeth. I say make I go check another place. Na still the same price o. So egg na 200 naira now. How much you dey buy egg for your area? Abi this my area price, e dey different from every other area? How much you dey buy for your own area? Abi fowl don do BBL? Wetin make egg from 100 naira, 150 now 200? Fowl don do BBL? Wetin dey happen? Abeg, make una help me. What is going on with egg? Eh? No be garri be this na. Na once once wey we dey use am do one or two na. Whether fowl don do BBL, I no know. Because I no know wetin go make the price come go up like that. Abeg, comment how much you dey buy egg for your area.